Ja, net nëmme beis klimmt gefor vu Brande, Grousbrand as südlech vu Paris an de Bëcher vu Fontainebleau ausgebracht. D'Feier ass aussergewwenlech Gros an eng echte Keier muss noch am Norde vum Land Lächflieger agesat ginn. De Frankëtz mat Detailer weitere Norrichten aus dem Ausland. 800 Hektar Bëch sinn zu Fontainebleau südlech vu Paris ofgebrander Manner wie 24 Stunden. Et ass die echte Keier, dat doch Lächfliegeren als Verstärkung an d'Region Paris gescheckt goufen. Eng Enquete soll d'Ursach vum Brand ermëttlen, keng Spur gëtt ausgeschloss. D'Feier war gestëmmeteg ausgebracht, eng 500 Pompien sinn ammersetz. Bei engem Feier an enger Berg zu Bangkok sinn op manst 20 Mënschen em d'Liewe kom, méi wie 70 Persoune goufe blesséiert. Eichten Auso vun Zaieno huet eng Stromköcht bei der Bühn ugefang mat Dämpen, kurz trop ass de Strom ausgefallet, kom zwenge Explosioun an d'Feier an den Damm pu sech séier ausgebreet. Viel Gächt wären an den hënnechten Deel vum Gebäi a Richtung Toilette geflücht, do goufet awer keng Notausgang. D'Autoritéiten ermëttlen lo no der genéer Ursach vum Brand, sie iwwerpréiwen noch, ob et versteist géint Sicherheitsvirschrifte gouf. No 9 US-Attacken op iranisch Militäranlären huet Teheran matgedeelt, Stroos vun Hormuz weiter zouzelossen, all diplomatische Erfahren aus d'lächte Méint wären ëmsos gewircht. Den Iran huet sich mat Ugriffer op Zieler an de puer Golfstaate revanchéiert. An den US-Präsident Trump huet eng Neiblockad géint Schëffer ugekënnecht, déi iranisch Häfen usteieren oder vun do auslafen. Den Emmanuel Macron huet den ukrainesche Präsident Volodymyr Zelensky zu Paris empfangen. Do beroden den Ammentstaatser Regierungschefen iwwer weider Militärhëllefen fir d'Ukraine, nei Zouso fir d'Luftverdedegung a langfristig Sicherheitsgarantien. De Macron huet dobei zu méi ze Summenerbicht bei der Oprüstung an Europa opgerufen. Le message que nous envoyons au monde est le suivant. Oui, la paix est notre but. Oui, nous chérissons la liberté et le droit. Et oui, nous nous tenons prêts à combattre pour les défendre, toujours, et au prix du sang s'il le faut. Und de Gesprächer vun der sogenannter Koalition vun de Wëllechen hole méi wie 25 Staats- a Regierungschefen deel. Den neuseeländischen Akteur Sam Neill ass am Alter vun Äder 70 Joer an Australien gestuerwen, seng Famill schwätzt vun engem onerweiten Dout. Zanter rund 5 Joer hat hien Blutkrebs, Krankheet waren der Lächdawer zerégängen. Weltbekannt gouf hin duch seg Rolle als Paläontolog am Film Jurassic Park.